Ассаламу алейкум, тойханамыздың қатерлі әзіз меймандары, құрметті ағайын туысқандар, қоңсықбалар. Міне сіз білеміз, ажайып сенеде, ажайып байлардың бірінде дидар нәсіп отырмыз мінекей. Көлінген қалалардың бірі Кегейлі районында, Қалаберді, Араншейіл атында ұлы тойлар, ұлы шаңырақтардың бірі мінекей. Ол да болса Мақсет ағамыздың шаңырағында Қалаберді алжалқы анаханымыз, Узифа анаханымыз мінекей қызметтерін қыз перзенттерін, ұл перзенттерін өсіріп, ұлды ұяға, қызын қияға қондырып, мінекей ел халықты жинап, дұға пайдаланайын деп, келін тойлар басылып жатқан тойлары Алла дәрігайында қабыл болсын дейміз. Періштенің оң құлағынан шалынсын, тойға келген ағайынның бәршесіне ақ жол болсын дей, тойханамызға ажайып саз тәуетерімізден әметеміз ағайлар. Тойларымыз тойғыласын, мархамат. Тойлар мәрік болсын ба? Жамалған ау бойларыңыз Тойхана жарасып тұр Бұл жамалған ай бойларыңыз Ау ай, ау ай, ау ай Өзім әр жайдымам, өзім әр жайдымам Come on.
Thank you.
Thank you.
80-ге қарап кетті. Сіздерім 70 толтырып 80-ге қарап кетті. Ол енді жөлеме енді бәріңіз 80-ге қарап кетті. Енді арасындағы 1, 2, 3, 4 Ha?
Yürüdüğün şimdi. Hemşesinin nesi oldu. Ben çoğul parayım desem buna aksakallar sözlü ağırlaşkan diye bir espet almaz. Aksakallar kalırsın. O gezgini ki. Ahmet, ahmet, sen düşkünde yadıma, yadıma.
Yeah.
Yarın arasında sen yoksan bırak.
Kızım bir geç kılmaz sol bir keç kılıp yarın arasında sen yoksan bırak ol. Keç kılmaz sol bir keç kılıp yarın arasında sen yoksan bırak. Şükür zaman olmaz.
Жолда келдің жақсы. Бір адам жақын келді. Мен Тойғанасын. Thank you.
Thank you.
Aklım bulur, bana sorma.
Hadi
Ağabeyim.
Assalamu alaykum. Ал, дада. Томат мына. Той бола берсин. Ал оң болсун. Ал елеге. Сой етеңіз ұл қызға толып бақырды. Үлкен кемпір қарып ойсылар. Ал қызлар, келіншектер, не ұсы үйге, құдайым келсек ұсы елге жақсы күнге тойға келейік. Сой еліміздегі балаларымыз, үйленіп қызларымыз тұрмысқа шығып, құдағалесе солардың ұбырлы шұбырлы болған тойларында келейік. Құдағаларын тойға жайылғай. Күйеуіңі аты кім еді едіміздің? Шөн, шөн, болады, ал шөннің үйінде той болсын. Ал қызлар, қамбе үйінде той болсын, сырттағыларын айтып жібер, тілі қан. Сыртта да қызларымыз бар. Той! Сладкий же! Мен сол тойымды тойға аласым, мейірі болса, жетіскерлігің көп болсын. Көпсің шағын, ұл қызымың, сол жетіскерлігін, бір жақсы ниетлерін көре берсін, әмейші. Сонымен тойға келіп көрдім, неге достар. Класс-класслар, супер жігітті қызлар, келіншектерім, неке бәрі сұ, кеклес сұ, достарымыз үйінде той болсын, жетістігі болсын. Той, тойды біреу бөлек жаңын, қонағы қоңсын кетейді оған. Қоңсыға да рахмет. Қандай, келдер мән? Қандай, қандай. Амал қосын ау, үйін, сұ жетістігі қосын, сұ, әмеше ұшырасақ. Сол класс-класслар тойда ұшырасақ. Сыртта қыздарым сөйін аман болсын жігітлер. Қазақстан сайларда әмі мен шағында той болсын. Жібер Қазақстан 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 болсын. Шаңарақлары құтлы болсын. Оң болсын. Шаңырағы бейік болсын, есігі беккен болсын, бақытлы семья болсын, өшсін, өншін, төбір болсын, шағасы мұн болсын. Мұна мақсетпенен ұсын ақлықлардың ұратын, балларыңыздың ұратын көрін, ақлықларының қуаншын көрін. Там мұқта ұсы балалардың жақсы ниеттілерін көре беріңдер болған. Мұна елдің патиясын алып атқаны қабыл болсын. Балларымыз бақытлы болсын, өні болсын. Мұна Құдағайшылығымыз әм мақты жарасығымен, ұзағымен ұсы балылар себеп үші мәңгіге болып әрсін. Балыларымыз бақытты болсын, көнді болсын, ал сізің семияға жақсы етке тойға келейік болып. Құсы отырған Құдағайлар, мұна аға үнілер, туысқалдар, әм мәсін, сіздердің әм семиясын, әм балық жақсы ет той болып әрсін. Барсақ келсек, тойларға болып әрек. Балыларымыз бақытты болсын. Ал мұна ал жүрейік қана. Ал яқшы онда мұне ажығым жақсылығы айтып атыр, мақсыт ажығаның келін түсіріп қуанып атыр екен. Баламыз үлкен семия болсын, өсіп өнсін, яқшы күндері көп болсын, алдымызда аман болсын. Кемпір қарыларының қызметлерін етіп, ел халықтың екі жаққа да қызметі жарасын. Ойнап күліп, сондай той мерекелерде жүре беру несіп етсін. Қызметлер алладан қайтсын. Сіздің үйге тойға келейік, сізден келін жұмсап, қуаныш күндерінде отыру несіп етсін. Ұлы тойын беріп әтірекенсің, құдайым тойын, тойға алысқай, құлы болғай.
балаларың бақытлы болғай. Амин. Өзі құрып атырған шаңарақ биік болғай. Өзі ұнатман анама шерпей. Мейірімлі болып, өні бөлсі бір солардың қызметін көру. Амин. Амин. Рахмет. Сол тойың тойғаласын. Рахмет. Қызметің Алладан қайтсын. Рахмет. Міне, хәммені, хәммеге сол дайым сол той болғай үйлер болсын. Той да көрсе бірейік. Той құтылы болғай. Құтылы бір асықтай бөлмейсің? Ше, шаңырағымызда. Қымбат қатысты. Алладан тойға келбек. Өсіріп жатқан балаларыңның қызығын кеңіне көрін. Өсіріп жатқан келінің оң болсын, мейірмалы болсын, екі жаққа қызметі берсін. Осындай келсек тойға әмме жақсы ниетлеріңізге келе берейік. Тойыңыз тойға аласын, жақсы атқарып алын. Үбірлі шүбірлі болын, ашылық шаулық сүйін. Әмме қызықларың кеңіне көрін. Әмме туысқан туғандарыңа жақсы ниетлеріңіз көп болғай. Осындай той тамаша тойлап жүр. Не себепке? Жақсы ниетке барайық. Мына ашаға сіздің әм шаңарағыңызға келсек той деп келейік. Қызметлеріңізге рахмет. Жақсы күтіп отырсыз. Рахмет, Құдай сыйласын. Тойыңыз тойға аласын. Ал апам келіні. Менің күнімеңгі жасыл көлдерімнің тілектері қабыл болсын. Дайына екі жас бақытты болсын. Өздерінің өні өссін. Екі жаққа қызметі берсін. Әмме ағайындардың той деп жүргеніміз денсаулықтан мықты болсын. Ал және өмірде оң болсын. Сіздің үйге келсек жақсы ниет тойға келгенбіз әйтеуір. Мынау екі жас өздерінен өсіп өніп үбірлі шүбірлі болып тойлары оң бола берсін. Рахмет. Келсек жақсы ниетлеріңізге тойларға келгенбіз. Ұлдарыңызды ұяға, қыздарыңызды қияға қондырып, жақсы ниет тойларыңыз көп болсын. Той деп жүре берейік. Осы дастархан бәрқама тойға жақсы ниетке жайыла берсін. Рахмет. Бұдан көп айтсақ балалардың атын айтамыз. Ал тойлар оң бола берсін. Абайлап сөйлегенім бір ішіне ешқайсысы жібермей. Құдас. Қазақ сіздерді қоғандар кейін жарыс өрлі шөрлі болып, ақыл сөйлесіп өткей. Аталарды үлкен семей болып, екі қалқы қызмет етіп жүріп десіп өткей. Бұлдың алды оғай ақ. Құлайым мұна, мейір көбейін бақсы көрапсын. Кейін сөп той беріп атқан, құлайым тойда тойда қаласын. Құлайым атқан, балларымыз болып. Үкөгін семей ол қатарына алды болсын. Амин. Әмбе үйінсінде той болып, шолда сұрған үшінде, қуан үшінде, амақ тұрдыра бірек. Амин. Рахмет. Ал мәнеке, күні мен жақсы адамдар, жақсы достарды айтып атыпты қабыл болсын, бұған себе шоу адамын мен мақсаты бердім. Балаларды үйленіп атқаны келдім, оң болсын, құтыл болсын. Несі берсін ол бағына ұлай. Надасы балалар тойғын болсын. Әммен семьясында бақыт болса үйлерімді, ұсындай тойларда отырса берсін. Келесі тойлықтан той боласын. Балаларымыз бақыты болсын, өні болсын, бір жағасын оң болай болай. Мұрам ұсында қуанышқатта тұқаларыңыз айыра берсін. Әшелім сүкті болды, бұл семьясында қуаныш той болсын. Әмі тойлап қаймыз. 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 Мақсеттің денсаулығы жақсы болып, ендігі жағымыз. Тойлап жүре бергеніміз. Сізге бұл жақсы ниет тойлап қаймыз. Әмі тойлар тойғаласын. Мына балаларымыз бақытлы болсын, өздерімен өсірген үшін солардың қызықларын ашаған менен теңдей көріп кемпір қарып болып жасау несіп етсін. Әмен. Құдай тойларда жақсы. Рахмет.
Қой ішіп қоямыз. Қалай біздің бір айтасыз? Айтын, бір өз қалмасын. Жақсы. Айтын, Тойлар аула төбесін, екі жас бақытлы болсын, қосылған мен қосағасын. Рәйім, әмінен осындай тойларға жетсе бәсін. Сонымен бірге мұна еліміз бараға шығып, дарысығамыз толы қоп. Рәйім, бағыма, әмінше тойлар үстінде қатысы бірек, амалық болсын. Рәхмет. Қосылған бұл. Сонымыз тойлар аласын. Рәхмет. Жастарыңыз бақытлы Не алыйорсун, мага күтүп атканыңыз үчүн рахмат. Жакшы деп той алыйбыз. Мир улаштабыз, той балдарды үйлөндүрүп той берип аткан экен, жакшы ниеттери моң болсун. Аамин, аамин. Мен өз өнүн көсүп өнсүн. Той бергенимиз той болсун, ичкенимиз шаар не кылды? Жегенимиз той болсун деп ичкенди дей салып берсин. Ау, аамин. Алар бактылып, бактылып, мындан көрөм. Со отурган кара көздөр үйүнө той болсун, жегенибиз той болсун, алаштык болгай. Кесилер катышса да, кийимдер катышпай. Оо, яны кес. Аамин, жагы ханым. Конжойдум. Назамира. Бул жакка коюп, аз жакшы. Бул абалы. Мына бөлөк кирген, мына бактылы болсун, бир шанасын бор, агайын тууганына, эл калкына кызмет бүлөндөгү. Кесек той деп келгенбиз. Ошо ар мен ар менде той болсун, ойлаган арманларына жетсин, ону я кызын кыягы ондап, ар мен кызыкларын куасы боло бергенбиз. А сонун үчүн ала коюп. Барча конокторубузду тойханабызга чакырабыз. Энди мына фитошартын вакты болду деп атыпты. Азыр мына жак нөксөн бас машиналарыбыз келеди. Бүгүн мына Жумекеңдин жанашан шоралары ар кайсы мына бир Captiva'дан даярлап койду. Гулянкка жаслар сыйынды чыгабыз деп. Сонун арасында бүгүнкү тойканабызда агайлар жан жактан келип атылган конокторубуз бар. Бир жагы Коңурат Төрткүл Шоманай, Такта Көпүрдөн, Кара Өзөктөн Шымбайдан, мына Шатлы менен Бозкөлдөн Бурак балгыдан келип сауттан кос көлдөн һәм мине Алланың нәзәр түскән елар бес қаланың бире дарияның арғы жағасы дейді. Қоша елінен келіп отырған бір топар туған тусқанлары, аға апаларымыз һәм мине коллектив келіп отыр тойханамызда. Хөрмәтле меймандар, Жұман Ниязовтың жанажан достары, құрдастары, ағалары, коллективі ұсыманда. Палуанның елі Барекелле жауырны жерге тимеген Усманда міне ақлық шаулықлары, ұрпақлары Усманда жұртта ағайындар. Үлкен Мақсым аталарымыз келіп міне республикамызға белгілі Мақсым ағаларымыз келіп ақ тілек ақ пәтияларын беріп атыпты. Бәрше пәтиялары Құдайдың құлағына шалынып Алланың дәргайында қабыл болсын. Басқа жерден мейман келсе, қонық жайларына кірсе, қайран қалады біздерге үрп әдетлерімізге дейді. Саламат болдылар. Сау болсын міне ма. Сау болсын ата аналар. Халқымызсын би ағалар. Олар үлгі біз жастарға Қарақалпақтың тойларында. Ауылымыздың тойларына көз тимесін. Ей саламат болыңдар. Алыстан жақыннан келіп отырған меймандар. Бүгін міне Мақсатбай ағамызды құрметтеп сыйлап келіп тұрған қонақтарымыз бар. Мейіргүл ана ханымызды құрметтеп сыйлап Қарақалпақстанның барша районларынан келіп отырды. Біздің Ташкент қаласынан, бір жағы Қазақстаннан келіп атқан қонақтарымыз бар. Енді мына келіндерімізді даярлап, ақ жаулық, орамал шаршыларын байлап, бейбі ағаштардан сындырып. Ай достың баласы, молодец, молодец, келе қойын. Ане біздің яшыл көлдеріміз қапталында тұратұғын келіндер бар ма? Енді дұрыс болса ағайлар мына жасыл көлдеріміз білет осындай міне беташарда келіндерімізді бір құбылаға қаратып қоятынан бір дәстүрі бар сонан ұмытып кетпейік біздің ауылдың елдің құбыласы дұрыс па Мақсым ағалар жасыл көлдер біледі бар екенде салама келіншек шыға шықпастан несі атып жатыр адам шашу ма
Aynadan ulaktır. Ne kıldın apa? Tavukta ne şaşkaldı kıldın bu? Ben bir şişke, bir şişke şaşı otsan. Ulaktır, ulaktır bana gel. Tabağı mı ulaktır şimdisi bulaya kırıp? Vay maydaladın o. Ay oldu mu? Ana bir şişke tırmalayak. Kışkantay balılar, kışkantay kızlar. Yakşı mı? Yeni bir sayıda durun. Assalamu aleyküm hürmetli kadirdanlar. Assalamu aleyküm hürmetli mimarlar, toyumuzun kutlu konakları. Müne Özbekistan Respublikası'nın müstakilliğinin şerefati menin. Yelimiz, kalkımız bayramlardı bayramlarga. Bir toylardı toylarga ulaştırıp atırttı. Sonun arasında müne Allah'ın nazir düşkeni ilat. Tegeyli yerinde ülken toy, ülken kuanış. Yelimizin yel sügün azamatı, ağılımızın şasıl könü. Maksat ağamızın, birgül apamızın şanarağında. Ullu toy, ülken kuanış. Kıyından kıyıstırıp. Jaksızdan çiğistirip, yelden kalktan pati alıp atırttı. Toyları toylar olasın. Doldu mu? Karıp durgan kublası dürüs mü? Harekel, dürüs çıkar bu. Yendi kimin ne kılacaksan? Kündü oturma, kül ötük ötüdü kubasına. Yeşen sığmaydı. Bir maydandan gelin mekin tappay kılasın az. Az toy bir uvan sattı o. Boldu, boldu Harekel, boldu. Vay maladis Harekel. Bizim de Hasan Ağa katıradı. Kubla dürüst koya. Baya da bir gardan sorakan eken. Ata kubla kayda. Kubla'nı tappaya atırmış. Kubla kayda degen ko. Sonunda şa garra itat deyip. Men ayakta bileyim mi? Bir ayakta durmayman ko degen ko. Sonunda oturmasın de batkan. Al assalamu aleyküm kadirdanlar. Assalamu aleyküm hürmetli aziz dostlar. İnsan kevilin kosuk bilen koşlar. Bugünkü müne aksakalımızın ulu toyunda. Aytılı batır azizler. En şahsı dostlar. Pervaz etip söyleyin asgardın ala tavınday. Ne söyletip söyleyin selletip kıygan çavınday. Şiirin etip söyleyin çiliktin akkan mayınday. Masalı kılıp söyleyin şana pisken kavınday. Ay oynakşıtıp söyleyin kısırdın emgen tayınday. Sallandırıp söyleyin şalgızıydın kızınday. Halkımızga belgülü ustazım benim kurban bay. Neşe toyda kızdırgan. Ölkülüp sözden kalmagan. On eki perde tutarday. Ulla ustaz şalgastay. Toyba sarıp şürüp ben sözge kamçı saldırmay. Toyga gelgen ağayın. Kumarındı bugün söz binin keterimiz kalay kandırmay. Sözümün bası bismillah. Müslüman bolsa tübünüz bismillah siz ıskılma deydi ata babalar. Bismillah deyip söz baslayın adamlar. Kulak saltınla kasıldanalar. Şaba şaba Türk söylemesi kapılar. Kelin çıktın cüzü. Müne bugün açlar. Bugün Mirgül afamız bugün şaşu şaşu da. Al Mirgül afa bugün şaşu şaşu da. Maksud Bey ağamız müne. Kelin sürdü degen son, kelip durman kelişe, Kocaeli'nin ballarına kozulup betinizde acuva. Al kalayık kalayık, azgantay tınışlanayık. Kavurlaspay, çurlaspay, sözlerge kulak salayık. Bolgaymına kelişek, Maksim ağamızın ağılına ulayık. Şaman çelip olmağay, iyilip tüsken gesigin, ulayım kafa kılmağay. Kazanda mayın kaynağay, kumanda şay kaynağay. Bakıt külüp mudamı, töründe böpe oynağay. Bayağıda ata babalar aittirip kızalttı. Kelinşektin betini açı, ata babamızdan kalktı. Bet aşar degen karamat, ayta versen atmat. Toy degen bulu adülü, kuanışlı saltanat. Hem ne göz söz tappadım, aytsam kevülge şakkanın. Birinizde maktasam, birinizde şakayın. Kabak duyup aytkanşı amudi tolkı bakayın. Al tapterge atı tüsken amatı tüspegen ağayın. Avul jengül söz ketse, keşirimli olayın. Dege vakta il. Barek, o il mi? Sol çekap divalga etken deyip olduk o. Astagfirullah. İyil batıs mı? Ana iyilge vakta bak ya. Gep dur yakışma mı bak ya? Gep dur. Bulan bu işi geçki kanmak kurgan diye bu adam. Kıymıldamaydı oğlum. Kanmak kurup odura biraz. Üç yıla balık söylesi kuda kalesem. Al ulu bolsan kara. Yes o material baylamış onlarga. Baylamasak iyilmeydi adamlar. Astagfirullah. Rahmet. Top tiz tiz iyilip dur yakışma. Nadan giyin yıkıvının daha bir sakası var. Kitemizi başka şakka diye batır. Al ağayla berekelle. Ullu bolsan karağım. Gelişek sakın aytayın. Hay ullu bolsan karağım. Elim paspalı bir gerçetki. Elimden sarın aşkanday. Sazende bolgay kudayım. Şafak baksı geçişanday. Ullu bolsan karağım. Ha, elim paspalgay kudayım. Elim ta elimge taratkay. Akademik bolgay kudayım. Nur Muhammed Baratday. Ay lütçük bolgay kudayım. Pervazlar uçsun havağa. Bıraş bolsa bol da şaksı. Yen buyuradı da vağa. Al körmüzümde közbinin. Karadım aşıp tarihtı. Gelin
Kendi aydayın tarihi aytkan anıqta. En evveli adam atamız hava yeneğini alıptı. Muhammedke Alişir, kiyo bala bolıptı. Hazreti Bippat bala, betine aks alıptı. Jolu bolıp gelişek kız alıp kız verildi. Ata baba tanıttı. Sonun için gelişek birinci. Ötkenlerden joluna şüp tersim aile gelişek. Bara geldi. Çivete şüp olmadı mı? Müzik oğayıp dursa ölüp balarımızın acıydı. İyilip tüsken altın basağın, al iyilip tüsken altın basağın, azelden pirler şasağın, kız patşası bir fatba, kelinşek bolıp kol da ondan atlağın, yendi senin basağın, bakıp inametir sağın, iyili sağla pürmetlep, iyilip tüsken bugünkü, buna altın basağınızga, jüp salem ver kelinşek. Hay bari gel. Hey, sürüştür şu an. Келетін қонақлар бар ма? Егер бар болатын болса, ақырын астырып соза береміз. Яқ болғаны, ойбай арсығыз біз дейтін болса, ақыл насиятларымызды қысқартып, бір сәлемнамаларымызға бөтеміз міне. Құрметті туған туысқан ағапалар, келіншек саған айтаман, Мақсұт байқамыздың шаңырағында таза болғай табағың, Мәкеңнің шаңырағында бүгін таза болғай табағың, мат-масалы болсын тамағың, қабақты ұйып шықпасын, шаңыраққа күліп келген қонағың. Құрметтілейік міне ата-енені, құрметтілейік бүгін ата-енені, ең жақыны атаңдыр, ең жақыны енеңдір. Мына жерде жас үлкендеріміз келіп жатыр бүгін міне басына киіп тақияны. Bugün bir batır patiyanı, aytıp kaptın mağulun, al spinin şahının, tanıstırıp durayın, mimallarımız jinalgan bosa, iyilip salim verildi, ak yeni şeklerden sorayın. Degen vaxta da, iyilip karekülle salamat bolunlar. Hürmetli mimallar, tuğan tuşkan ağafılarımız, yavulen barmını, şanarakka tamır salıp etken, ülkün marhum babalarımızdı, Marhum ketken atalarımızdı, bile kaldırmay jazıp koyttı. Usu babalarımızdın joluna azgantay tınışlanı bagaylar. Karakalpak kalkında bir dana söz var. Bülü silamay yelbayımay dedi. Usu marhum atalarımızdın ruhları şad kılıp, isimlerin bir yad kılıp, azgantay tınışlanıp, bile marhum atababalarımızdın ruhlarını bir yetki yadga düşür bagaylar. Bir selam namazına öteyik. Kim etmedi bu dünyadan? Hürmetli imanlar. Kim götmedi bu dünyadan? Patşa, müne bay kan bir götü. Şecire şeşen danalar. Ne bir palvan batırlar götü. Yalgancı bu dünya yalgancı. Alday deken koy algancı. Keşege kör gelirler bugün çok. Gözde aşıp cımgancı. En birinci söz bası. Kocalıktın yol bası. Kança macıllar götse de. Yaddan ketmeydi tılgası. Sayalı hücum şakası, ülkün şanıraktın atası, Zahir Bay ülkün marhum atağa, Zahir Bay ülkün marhum atağa, Ziyengü atlı ülkün afağa, ruhların şad kılıp, Jüptajım aileyi ver gelince. Babalarımız şanırakta tamır salıp gittin, ülkün. Atalarımızın, babalarımızın ruhları şad bolsun, isimleri yad bolsun, gülünüdür silamay, yel bulmaydı adamlar. Kim gülünü silasa, bugün kim bulmaydı adamlar. Kaysı marhumda aytayın, kaymanıge tartayın, berde bizlerge ağayın. Usunday ullu toylarda, ülkün tayi atamız, Bek Murat Bay tayi atamızda aytbasak, yeslimegen bolarma. Ruhları şad bolup, Şadlansay olarda, ruhların şad kılıp, isimlerin yad kılıp, dayı ülkün atalarımız, Bek Murat atlı atamızın ruhlarına, Aysulu atlı afalarımızın ruhlarına, Mertkerim atlı dayı atalarımızın ruhlarına, Şınarbay dayı afalarımızın ruhlarına, Jüp tajım aileyi ver gelince. Dayı atalarımızın, Bek Murat dayı atalarımızın, Aysulu atla jasukun marhum afalarımızın Mertkerim dayı atamızı batırttı. Şınar atla dayı afalarımızın ruhlar şad bolsun, jatkan yerleri jarık. Ruhlar şad bolsun. Aramızdan, hürmetli ağaylı mine aramızdan tağda yeterek etken
ustaz, respublikamızga belgili, mine Qarazastanga xizmet körsetken artistimiz mine jerde dayı, marhum atası Irza Aybatov dep atapdı bugün mine Irzaday ağamızdın külümlegen kelbeti bugün yadga tüsüp tur. Külümlegen kelbeti bugün yadga tüsüp tur. Jatkan jerden bas köterip kelişek selamıñdı kutup tur. Uruqlaryñ şad kılıp, isimlerin yad kılıp ustaz atamız Irza Aybatov atamızdın ruhlarına şıp tercümeyliği ver gelincek. Babalarımızın, atalarımızın ruhlar şad bolsun, şadkan jelleri jarak, bir topraklar torka bolsun. Mine basların bir götürt basla batırgan şıkar. Hürmetli mimallar, tuğan, tuzkan ağapalarımız. Mine gülünü tırı silamay, yel olmaydı adamlar. Kim gülünü silasa, bugün kim olmaydı adamlar dedi. Tağmar teytanız, hürmetli miman, tuğan, tuzkanlar. Kel batıkan konaklarımızga, tuğan, tuzkanlarımızga, ağapalarımızga. Bir selamlamalarımızga ötemiz. Bugün mine aspayğamız bilen Mirgül afamızdın şağarağında ullu toylar. Bugün mine tört kula boşaktı oydırgan. Al tört kula boşaktı oydırgan. Mal semizin soydırgan. Qoŋrat Törtkül Şomanaydan, Taqta Köpür Qara Özek Şımbaydan, Şadlı menen Boşköldən, Orak Balgadan kelip salıp Qosköldən, barlıq şellerden kaldırmay, meymanlardı jiydirgan, kelgen her bir qonaqqa bugün arnap ballar soydırgan, toy tabağın aldına hürmet menen koydırgan, Maqsat Bay atlı qaynatanızğa şüp selam ber kelinşek. Berekeller. Toylar toylar qalasın berekeller aksaqalımızın. Bugün mine Aşlağımızın adına bak. Hızın adına bak. Bırak bak. Toylar toylar kalasın. Tağı da berekeller. Bugün mine 9 ay kursak kutuyorum. Bir patbağa ziyingan, ziyineden appak süper baltın besi dayangan, tüneyusun tört bölüp kayta kayta boyangan, bir patbanın ağlası, küyeğinin garibanası, kattık inim söz açsa seni kışın söz demeyemez berekelle. Mirgül afa dedi bugün anası, maktamayman asırıp, hem kalmayman şasırıp, şasıl köllerdi silaydı ayağına basırıp, berekelle. Mirgül atlı kaynenenizge, bir şüp selam ber gelinşe. Al Mirgül efendim sizge koy. Vay vay pülünü bir meyak koyun buldum. Mekke'nin adına ait konakta bir materyal, gözünüzün adınızdan bir materyal cükürüp gelip atırız. Akşasına biri koyun da çöyüp arkayın oturabilirsiniz. Buladı. Toylar toylar kolasın bugün hürmetli mimarlar. Al Tuzkan degen şahsı koy. Sunday'da girildi. Saz sovetli toylarda kol kümegin bir ettiydi. Bugün mine Varal Bay, Azim Baylar kaynağın. Şını Bay, Birlik Baylar jırttı her şakta. Bırak gevli bul şakta. Her gününe şaraydı. Parakalla, Koradağı mallardın sadakası geteyin. Kosul batkan çasılarga, soğan tile geteyin deyip jürgen kaynağıların. Varal Bay ağamızga, Azim Bay ağa, Şını Bay, Birlik Bay atlı kaynağılarının hürmetlerine de bir jüp selam ber gelinşek. Parakalla, var mı? Kaynağıları kayda. Ya kalkamadın ya. Ya kul bunu aldı. Bir teleşik adam maddını aittim. Bir vakti geldi mi? Oy selamat bu. Var olmayı mı? Toylarınızda kaysın. Sabırdan salmaklı safası bugün. Sabırdan salmaklı safası. Kıyığının tuğan afası. Bugün bile canı senin olsa can afan. Kuvanganda kuvanıp, kıynalganda kıynalgan. Acafalar çıktı mı ne? Bağda gül, perde gül, şirin gül, mihriban, genci gül atlı afalarını kaldırmay. Şüp selam ber gelinşek. Berekelle. Salamat bollar. Oo, niye dedim mi? Başka toyumda benim bir şey vermediniz mi? Adam çok mu olur mu? Ya. Ben kış yok. Kalka da çok. Asla buralı. Bir kolşan mı bizzat çok mu? Bir şeynek bizzat da buladı. Ana bankını görmeyi dursun lan. Salamat bollar. Tağla abisin. Abisin oylar namısın. Abisin sakın alışma. Öz basasa kalışma. Toykanamızda berekelle. Hey kısmette jürgen abisin. İndire, Demetken, Salima. Kelişik selam vermesin. Abisin de seni tanıyma. Hem manlayın şerge jetkençe. Altıga tüm kelip etkençe. Abisinlardın basmabasına. Şüp selam ber gelinşek al. İndire Demetken Salima abisinlar var mı?
Barakalla, hay toylar toylar Allah seversin. Aytuğundan kemiş yok, aytıp atırman. Bayağı da biri öküp, biri aytkan egemle, nan serpe jimiz tep, kan serpe bolduk kodip. Al sonunda ketip atır al. Al tağda, kaynısı. Ona acıgana rahmet barakalla. Ağızını kocuma kanına itasın. Ağızı jıtılmaydı gitsin deyip atır. Kaydan ayta söyleyip atır. Ana yiyek şapkı giyen ağam. Şapkıdan bir yerden alın mı değil mi? Yiyek o şapkısın, nemistik şapkısın deyip atır. Jaydın altına jimiş. Bağını alacak ama bir şişim var. Anağın bir şişim var. Mağladı. İlk önünde o şişim hatta duruyorsun bundan. Asla. Bir şişim ettim. Münge eşit bakmaydın mı bacakta? Dağda berekelle kaynısı. Kaynısı degen kaynısı. Ay can çağına karatbay. Selen bir ilk soratbay. Şaşılmayla taragan. Beş altı merkezle aynağa karagan. Kayın yerin berekelle Osman'da. Musa bekke. Adil bekke. Kollan bekke. Göpe bekke. Gür bekke. Şel bekke. Açıp selam berge gelecek. Bari son şimdi kedi versin. Bari jok kosmandı bari. Ayta verin şey. Tağ da berekelle. Kelim atkan taylar. Kadir salsa yegerde kalkandı kaka erer deydi. Yer çıkıttın buladı. Üç şırtı var gelişik. Özmün şırtı künçülü. Kayın şırtı münçülü. Yen şimdi tabir day şırtı sınçılı. Tırtı Murat degen tayın buladı. Ve meygül afa. Kalbiki Parhat Yirkinay'a, Aydos benim Tamara'a, Batırbek benim Nazigül, Yerdazan benim Kızlaş'a, Hülfuz'a benim Nursuluğ'a, Şup Salember Kelenşek! Barakalla, bir şapkosun adını aittim al. Al sakın gerek olsa, barakalla, al tağda bir keşin, şifekten geçken şikesin, Resulullah kazgan salmaday, yekmeti almaday, samalı zengşatölleydi, Al kum oynasan kotör müydü? Hazırça bas yiyesin. Kinin perliğin uzatıp patlı köylüklerden giyesin. Bikeşlerin Nurzada'a, Aysa'da'a, Menzura'a, Ümida'a, Devletkan, Şahsa'da, Bigzat'a atlı bikeşlerini kaldırmay. Şup selam ver gelin şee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 e
бу уже. Бийлдиги мактатып, дандай кылмаса, мен деп ұстап тұр, деп ийлип турса, яшмы? Сагынам жакпай кеттиме деймен, э? Рахмет, саламат болуңдар. Ал тагы да мен жаздардын мұрындыгы атасы бар Усманда. Карагалпакта мен абройлу жигит деп, ал Байрамбай менен анаң билди. Мұрындыға тағылып сайлаған, ал ол қызын жуып олар да бүгін шарыл тойды тойлаған, ықтиярлы елдегі жігітлердің біреуі, ұсынан көзіне келгелі шәукілдеп жүртті жүрегі, Байрам Мұрындыға таңа, Амангүл атлы Мұрындыға апаға, жұп сәлем бер келіншек, Мұрындыға та Мұрындыға апалары, бар ма, бұлар бар шығар, яш жоқ болса да. Бәрекелі сауым пәңгіге баласыз алайын деп отқан шығады, қос жан қамады ғой. Ой, саламат болыңдар, бәрекелі. Мәке құтлы болсын, шафалар болын болсын. Мәсіпаяға, кеулі толып аға менен арфаның, Мақсетаға құтлы болсын, кейіп атқан шафаның, оң болсын, бәрекелі, рахмет. Мейіргіл апа оң болсын. Күлтір, апа, тек күлтірсе, мейіргіл апа. Не біле тек шафанға мақта күлесің? Настроение жоқ қолыма. Байрам Мұрындыға атасы ба? Амангүл Мұрындық апасы. Жоқ па? Бұларым жоқ екен ғой негізі. Ал ауылымыздың жасы үлкен ақсақалдары бар міне. Үлкен ата атанған, мейнетте болған қаһарман. Ұлды өсіріп ұяға. Ана банк бар еді жаңа, бәрекелді. Банкке салшы Мұрындық атасы ма? А не сом? А не сом деп пенок? Соған сала бер. Астагфирулла, не сомды? Ең санап алатын болдық қой. Ал үлкен аталарың ардақлы, сөйлеген сөздері салмақлы, ауылымыздың адулы, ақсақалдары ардақлы. Миуаддин атлы ақсақал, Садық, Мафуз, Қанияз, Жиембай атлы аталарға жұп сәлем айлы келіншек. Бәрекелі ауылымыздың жасыл көлдері. Бар ма? Миуаддин ағаларымыз Садық, Сұманда ма? Қонышайда олар, я? Саламат болыңдар. Тағы да ауылымыздың жасыл көлдері апалары бар Сұманда міне. Ининде ақжаулығы. Беккен болғай құдайым саулығы, көбейе бергей үләйім ұсы апаларымыздың ақлығы менен шаулығы, қансылу апамызға, Жұмахан апа, анар, қансада атлы апаларыңды қалдырмай, жұп сәлем бер келіншек ауылымыздың апалары ғой бәрекелі. Ұсы апаларымыз, күніңмен сілерді айтуым керекім ғой. Сағай құртылған екенмен ғой, әргім атын айт. Тойларыңызда қайтсын. Рахмет апа, саламат болыңдар.
Kudayım mine aldığımızda sizler aman bolun bereketler. 80-90'dan da asa vergiysiz. Aklıkta aklıkta kosa vergiysiz. Kartaydım dep nalıma yoşa vergiysiz. Kevül jaslarınız kartaymasın afalar. Al jiyen tarıksa dayıga süyenir degen nakıl var. Sas sovetli toylarda birim birim makullar dedi. Ayta bersek bir bastan, bari bulayın deptir bir dastan. Jiyenlerin jürbet jana barlığı jinalıp kalmastan. Elü bay atlı jiyenge, Kadir bayga, Nadir bayga, Mirbekke, Davranga, uzak bergen atlı jiyenge, şeglik türüp kiyenge, jüp selam bergenin şeygal. Jiyenler var mı? Ay salam adımlar, toylar bom bozun. Osman'da jezdilerin var egen barekelle. Jezdilerin var sende. Karımının şasları, Yusuf, Moldabay, Kadirişler çıktı Osman'da Sulayma. Çizdilerin var şimdi, karımının şasları. Böyle gele bir haftadan beri işi bıraktı bugün ağır yurttu basları. Yusuf'a, Moldabay'a, Kadirişke, Yakup Bay benim Tolvay atlı çizdilerge. Şüp selam ver gelince. Barakallah. Salam, salamat bulunlar barakallah. Toylarınızda kaysın. Acapalarımız bu zirgin mesimle çizdiler. Girdi, çok kısaydı. Kayakta. Kazakistan'da jüredi, o da iyi jüremezsin. Sonardın mı asıl hiç ayakta jüredi? Kazakistan'da jüredi, o da iyi tenge dolarının kudayı dedi. Al tağda, jiyen, bir keşlerin var Osman'da mı ne? Selemden bularım kalmaydı. Al selemden bularım kalmaydı. Bet aşardın kadesin. Jiyen bir keşler ne gel salmaydı. Gülnur, Gülsima'ga, Bibulur'ga, Bibi, Marjan'ın hürmetlerine de bir şüp selam ver gelince. Jiyen bir keşler. Jiyen, o aynan aynı kızlar da aydı. Bunlar ballar diye bir şey. Adası kutkin. Ya prosu şüphedim ben yat buldum la baladan da kepsi alıp atır. Rahmet. Al tağı da ağayın kaynağın, şüzünde şarlık şaynağın, hosılıp atkan jaslardın, keleşeğin oynağın, kaynağının aldımda şontan nasip oynamağın, kaynağaların var ağayın, azat binin arakatka, Jumabek binin maksetke, Yahya Salamat Bahram'ga, Tin Elmi'nin Nâşim'ge, şüp selam bir gelinşek ağayınlar kayda. Ay barakallah salamat bolun. Var mı? Maksat Bey ağa mı? Başka toy defterimiz mi? Usta buralı bir adam yok. Al. Dağda zamanda hizmette konsularımız var. Zerlet kamır iyilegen. Birevi boşaktın basın biyilegen. Su tazıgan, nan şapkan. Hizmetleri şapşakkan. Kalıp koyup Katar'dan bugün bökbel esip yürmesin. Kansa'dan binen Tamara'ga. Osman'da konsular koştular ya. Evet çok çıkar yani bunlar yani. Hizmette konak kutup atkan çıkar. Ulan işte ayta vereyim. Kansa'da minin Tamara'ga. Bolşki minin Zagara'ga. Klara minin Bayan'ga. Nufa'ga diyeyim Koyan'ga da koysan. Çok koyar ayta vereyim hiç ziyan çok çıkar. Yok bile miydi o. Alma minin Tamara Gülcahan'ga. Dilaram Zuhra Ayınbülge. Binira Şınar Bagila'ga. Savleminin gülayım, akşa salmasa gülayım mı? Cüp selam bir gelince. Ooo, söyledi bunu. Tez tez yumaklamasak mı? Bulmayın deyip durun. Barakallah. Allah Allah. Tövülesi mümkün yok mu? Niye tokulda bir? Kapallar. Rahmet ey, salamat bol. Al, avlımızın büyüleri. Yaman emes bugün küyleri. Gelgen her bir konakka tolu batırttı üyleri. Kanda şahsı koşuyoruz. Usunda ülken avulda tatlılık binen koşuyoruz. Toy merike jiyindi, kıyıstırıp kıyındı, oylasık bine şeşemiz. Bir atanız kaynağın, çözünde şatlık çaynağın. Barakalla, asan atlı ağamız binin, Pırniyaz atlı biylerge, jüp selam ver kelinçek. Oy salamat bulun, asan ağamız binin. Pırniyaz ağamız, rahmet asan ağa toyunda kaysın. Toylar toylar olasın, bugünkü toyumuzu baskart durgan gözümüz. Ağılımızın şaşlı köylüleri Pırniyaz ağamız binin Asan ağalarımız. Tağda mine küye balanın kurba kurdası dostları. Jumaniyaz'ın Sulayman bir tüfer dostları. Ulayım kabul olsun. Bulardın da aitkan dostları. Karpuz görse pişaklağın. Akşa görse uşaklağın. Arakta işip toyup şirip. Jolda durgan ustolbanı bugün katınım de kuşaklağın. Küyeğimin kurba kurdasları bugün. Törebek bir Arayhan var. Osman'da var mı? Törebek bin Arayhan barakallah. Ayşe de minin Nasrat. Ayşe de minin Nasrat.
үйінде арақ бар болса да бір шетке шоқ деп жасырады деп қойса, Захира менен манты, а манты деп пена оны, Захира менен мантык, ой ой, Шүкірбай менен Зинаға, Микрулин менен Зинаға, ай Нұрсұлу менен Бахаға, а бойдақ жоралары бар, сәлемнен бұларым қалмайды, саламат, Елубай, Нұрсұлтан атлы бойдақ қалған жазынан, ай ұсылар аяздығын обасынан, шүп сәлем бергенше қалдар, басыма басына. Ой, саламат болыңдар тойлар, шашты қапталға қайырған дейді. Ал тағы да бір екелі кешің бап қоймады ма? Бізімді таяқ ұстап тұрған балаңа атыңым. Бақтияр ма? Атың Бақтияр ма? Бақтияр деген баламыз бар бір екелі. Елі кетіп таяққа, әк қарайды ояқты ояққа. Қаннан келген болыстай, Россиядан келген болыстай. Айтсаң беті қызармас, қалтадан бір тиын шығармас бар екелі. Бақтияр деген қайнысы. Қайнысы деген қайғысы жан жағына қаратпай бір шып сәлемдер соратпай, әй бәрекелі қайын еріңіз сұманда. Бақтиярдың парқы жоқ, оғаты шығам ма, шықпай ма, оғасығыз бұл, кету керек, жақпайдыр болған. Басқа кім бар, Жұманияз бар ма? Әрбір қаптың нұсқасы, ұзын қаптың қысқасы, аспандағы айыңыз, бүгін сүйіп қосылған байыңыз, а жүмекпенің құрметлеріне де бір шып сәлемдер келіншек, бәрекелі. Ал қайда өзі? Құрметті әзіз достар, әзіз меймандар, тойханамызда міне камерасы қолында, қалық қызмет жолында, әм мені суретке алдырған, Масыт ағамыздың шаңырағынан біткіл кестеліп қалдырған бүгін міне, шашы жоққа шаш қосып, тісі жоққа тіс қосқан, кемпірлерді жас қылған, сау адамды мәс қылған, бұл дүниядан түңілген, тап дүнияда тесік қапылғандай бүгін күттай тесікке үңілген, біздің міне камерашы балаларымызға да бір жұп сәлемдер келіншек. Валла дес камерашы балалар бүгін бар екелі. Саламат болыңдар, ал енді міне басқа адам қалмаған шығар. Бас машиналарымыздан келіп атырған шығар бүгін міне. Сабаш аттынбай жауып жүр, халықтың кеуін тауып жүр. Бүгін бар екелі кеге үйіні айланып, той мерекелер сауып жүр. Көрімдіктің келіншек азда болса болғаны, бұндан да артық айтуға, мына тамақтың да қарлығып тұрғаны, алдыңда тұрмыз толғанып, ақ қағазды қолға алып, зорды бердім дауысқа, сөз келтірдім нағысқа, келіншек сілерден ілтімас сәлеміңнен ауысса, ап бетіңді ашқан маған да бір сәлем бер келіншек. Бәрекет, фатия бері жақсы ба? Я өзім беремен дейді ғой, ядлап қойып бан дейді. Құрметті әзіз достар, әзіз меймандар, енді міне барша қонақтарымыз, туған туысқан ағаларымызды айтып отырмыз. Енді міне жақсы істің басында отыратын қарылар, келіп бүгінгі жастарға, ақсақал, өзіңіздің екі ауыз патияңызды берің. Келіңіз ақсақал дейді, Мақсым ағамыз басында мақпал тақиясы, ұсауылдың мафиясы деген. Ой, ассалауму алейкум. Балаларға, жастарға патияңызды берің аға, сіздің жолыңызды берсін. Аламин. Міне бүгін мақсат ініміз бенен келініміздің семьясына жаңадан жаңа семья қосылып жатырды. Сол семьялар бақытлы болсын. Міне шаңырақ құрып жатқан екен, шаңырағы биік болсын, есігі бекем болсын, құтлы болсын. Бүгін ел халықтың патиясын алып жатқан екен, әммесі қабыл болсын. Осы балаларымыз өссін, көнсін, түбі бір болсын, шақасы мың болсын, кең пейіл берсін, кетпес дәулет берсін, жүргінді жолдары болсын, қыдырата жолдасы болсын. Әм бақта осы балаларымыздың несібелері мол болсын, қуаншылары көп болсын. Мінеке от баласының, су баласының, жала баласының, дәумет баласының көзі көрінбейтін бәле қаталарының аман болсын. Әм бақта осы балаларымыздың қуаншылары көп болып, мына мақсат ініміздің ақылылары көп болып, солар бақытлы болсын, өні болсын. Әм мақта балаларымыздың қызықлы қуаншылары көп болып, ел халықпынан ұсындай шаңырақларымыздың саны көбейіп, балаларымыз бақытлы болсын. Мына қалғым елім әм мақта мына қонақларды жақсы атқарды, әм мәсіне рахмет, семьяларында амалық той болсын, жақсы ерлер көп болып, осы балаларымыздың бақытлы болған қуанышларында ұдайына тойлап жүре беру несіп етсін. Әумин. Рахмет, бәрекелі, саламат болыңдар, бәрекелі, бір шапанлық патия болды, көрдіңіз бе? Киіп алыңыз ағыз қалқы. Құтлы болсын. Бір патия беріп, бір шапан киіп кеттіңіз ақсақал, құтлы болсын. Телефон номерін беріп көт, ойға бірге жүреміз.
Рахмет ага. Рахмет барекелла. Бүгүн урматтуу агайлар, алгысты көп алган көгөрөл гүлдей. Гүлдүн мөзүмүндөй бостон табылмас дейди. Биз мына мурундуга, мурундуга апасы Бактияр деген баламызга мына жерге мына кадерлерин салып койду. Сулайма Бактияр. Ал биздин апамыз кайда? Мейиргүл апа, сиз да келип туруң энди мына жерге. Апа кайда? Ишке кетип калды ма? Бүгүн энди кудалыгын бүгүн болуп аткандан кийин афир табыр болуп атыпты. Көптө аз кантай калды агайлар. Аз бас машиналарыбыз бар мына жерде. Жаштар сыйылына чыгарып саламыз. Апамыздын өзү кайда? Бизин акчасы бар мына жерде. Мурундук апасы. Ава, шиш. Ава, шиш, шиш. Ойбуу. Ава. Рахмет. Бизин апам кайда? Ане, саламат болуңлар барекелла. Ава. О, маган бойбой, маган керек эмес. Ой, саламат болуңдар. Рахмет апа, тойларыңызда кайсы. Мына ак жаулыкты берип кетейин сизге. Мына әжелеримиздин жолун берсин. Мына кара үлкен ак жаулык апаларыбыз бетин ашып атыпты. Ушундай биздин ана ким мақалчыбыз. Кудайым пана бергейсең, бир адамга акыл сана бергейсең, Максетбайдай агамызга эндиги жылдары бир егиз аклык бала бергейсең, Кудай калесе. Мына ак жаулыкта алып 9 ай 9 күн 9 минут 9 секундтан кийин Нөкүстүн роддомуна барың Мейиргүл апа. Бир егиз аклыклы болгайсыз Кудай калесе. Бешик тойлорго келип Усманда кутлу болсун тойлорду айтып туруп, Усманда махең менен бирге келип шүгүнөгө таштап хаммабызга насип этсин. Бүгүнкү шаршадым деп айтпадыңыз. Жаштарга мына патия бермей кеттиң деп өкпөлөп жүрмөң. Бир эки ауыз патия берип кетейин мына. Ал шайың ал жаятын жерлериңиз барбы? Кудайым пана бергейсиң, адамга акыл сана бергейсиң, эндиги жылдары шаңыракка егиз аклык бала бергейсиң, халкыбыз абат болгай, жегенибиз набат болгай, мына келиндериңиз ар жыл сайын эк кабат болгай. Балаларыңыз шалгыр жүргөн эксияда, кызларыңыз сүрүнүп келген сессияда, халкым баркама токпогай, көрмөгөндериңиз окпогай, этеклериңиз аклыкка толуп, аузу басыңыз бокпогай дейди. Экинчи көбүлөрүн айтып берейин братала. Амин. Аллах акбар, ал жарылкасын жаппар, биздин үйдө хак бар деген. Амин абы. Деген патия бойсу бала койгон. Рахмет. Ишке киргизип, келиндерди ишке киргизип алайык. Құрметті әзіз достар, әзіз меймандар, шаршадым деп айтпадың, үшеуіңізге де өз заман. Ішке кіргізіп, дем алып алыңыз енді бір заман бәрекелді. Ажайып қосықларымызды, Құсманда тағы да қосықларымызды, әзіз достар, әзіз меймандар, сіздер үшін жолдаймыз, іздесеңіз Қарақалпақтан табыламыз, ел үшін шахмат болып шағыламыз, мұхаддес ана ватан топырағына. Саламат болсын, жерді құсан көмететін жетіне кел. Саламат. Саламат деген бахардың атынан бір ғажайып қызым бар саламат. Осыдан кейін болады саламат болсын. Қоят деген бұл қамсыз үшем жәрмесені бар. Осыдан кейін. Саламат деген бахардың атынан бір ғажайып қызым бар саламат болсын. Тойғанымызда. Көрдім де бірден қадалдым. Орлады кесі жанарым. Саламатсың.
kıymet olsun. Şeride kusandım etmez yedim ekim. Bahtiyat gülmesin.